di Pramata final rono khabai ko bai lam sogo BJP yang kai final rono di Pramata final rono khabai ko bai lam sogo BJP yang tang ya ke di Pramata final rono khabai ko bai lam sogo bola gerake di prasake Pilana press media na hambai te buka kan kulung ya par tini sini khas mai kami wo kaisa joining program boni loge loge o am sai ni program bangai juta set jersey set boni loge te football volleyball carom board set syntax kaiba mairung 5 quintal amai ke tini program dalo mislo program Jadi ini niu joining program sini taku okra tunggu kosoila riang boni netritte unis family ni 38 voters boni koi tunggu sini lal longga riang taku okra boni andaro bahine total family 32 voters ada 64 total miligai 102 voters boro sini tipramu thago tini phaigai sini thangsani marigo phai proximai join phaigai kan borno khak bor bai jeng lam sobui nau borok jeng saimano chini ro taku konontoni chaitok mumbai de khoroksa chini ata forendro thango borni chaitok mumbai borni samung tangmani no tipramo thani je ro am chaigo je representative tongnai ro borni samung no borok kha purjagoi maharaja ni samung tangmano kha purjagoi borok jengbai tini thangsani marigo borok join thaibi ke borno jeng khak bor bai lam sugu borno chair nai launi borok ni jengwan sobnai